Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom saib, cov phooj ywg thiab cov niam tais niam phauj nej sawv daws tag nrho. Hnub no ces ib pliag no kuv tus txiv tsev kuj yuav rov qab pais huab pem mus cab thiab ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, yuav los ua ib pob su rau nws thiab na. Ces peb cov niam tub ces kuj tsis tau nrog nws mus na, kuj tias mus paj tsis tau los thiab ces tos ob peb hnub no mus paj los tso peb mus. Ib yam li hais phauj dawb cov nplej kuj tsis tuaj ces tseem pab phauj cog nplej li ob peb hnub ntxiv thiab no. Nag hmo lawv nyuam qhuav mus cog ib hnub tsis tau tas, hnub no tseem mus cog seb puas tag thiab no ces mus paj tsis tau lawv los, peb cov niam tub tsis tau pais, tus txiv tsev pais ib ntej xwb ces ua ib pob su rau nws na, kuj los nrog nws ntev no thiab yuav pais thiab na. Tag kis no ces niam kuj mus txhom tau tus qaib no los kuv ua ib pob su rau kuv tus txiv tsev na. Cov phooj ywg sawv daws ho yuav caum saib kuv ua si thiab. Nyuam qaib no ces nws tsis tshua loj heev, cov no twb muab tus qaib tua tuag na. Nws tsis tshua loj heev thiab, nws tab tom ib tug yog tias loj loj kawg kawg tab tom ib tug ib lus lawm hais xwb na. Ub, miv, koj tus me no tub. Cov no ces yog kuv tus txiv tsev pais ces ntshe tsis tau tes li lauj. Cov ke cov me nyuam ces ntshe thaum puas tau tes nruab nej sab li lawm. Ces dej twb mus npaum kuv coj pais hlab na. Npaum ces coj pais hlab rau txoj taub no na. Tom qaib ntxim su. Ntxim su rau pais, rov qab pais pub pem mus cab. Koj pais ces ntshe tsis tau tes li ua txiv los. Ntshe tsis tau tes yees duab li ntag. Tsis muaj tus saib me nyuam thiab, ib leeg nyob ib qho, nyuam me me thiab ces ntshe tej thaum khoom yees los yees, tsis khoom yees los ntshe lawv yees ua noj ua haus ua dog dig lawm xwb, tsis laib mus pob pem tej tom tej li xwb na. Tau kom me tub ib nyuag loj me ntsis ho muab rau lwm tus zov los ho saib tau ces thiaj pom leej mus yees duab deb thiab na. Ces dob qaib ke. Ob hnub ces nws twb yuav pais no tab sis tab tom Nuj Loob nkawd ho noj, nkawd ho ua nkawd rooj plig no ces thiaj tias nkawd ho ua plig ces cia kuv pais pab es nkawd ua plig tsuag los tso kuv txiv tsev mam li pais no ces pais kom nkawd plig tas thiab pab nkawd hauj lwm tag los ces no pais na, peb twb los tau ntev thiab los his no na. Rov qab txog thib xya, lub xya hlis ces ob hlis, thib 21 na, los tau ib nyuag ntau no thiab. Qab pais, ntshe tej vaj tej tsev ntshe nphob tas li lawm. Pw nphob tag li os koj txiv, koj pais pw ib leeg koj nco peb thiab los. Koj puas coj tub kiv nrog koj pais los koj coj leej twg nrog koj mus? Pais seb puas coj ntxhais Yaj Mim los yog tub Thiv, nkawd ib tug ntawd pais. Ib nyob coob coob ces ib leeg saib tsis yeej ces coj ces seb coj me ntxhais nrog koj pais los tau, tab sis caij tsheb mus tau ne, ntshe nrhiav dab tsi muab nws pav xwb. Ces dej phuam ces pav kiag xub ntiag ces nplig tsis zog ces muab ev. Muaj tej npag nws haj tseem tsis tsaug zog thiab os, nws haj tseem keej dua thaum ib tub Thiv me thiab os, ntxhais Yaj Mim na. Tab sis tsaug xwb xwb, tab sis muaj tej npag mas nws ho tsaug zog zoo zoo tas zog. Tej thaum mas nws muaj ib npag niag peb los na, nkaus nej los ua ntej tshuav Paj thiab peb los. Npaj ntawd haj tseem tsis tsaug zog li lauj. Npaj ntawd nws tseem tsaug zog, Thiv ib los tsheb khiav ua ntej, tshuav nws nrog Paj neb lawv qab. Ntawd peb los na haj tseem tsis tsaug zog li os. Los ti nkaus tsev tsis tsaug zog li. Tab sis peb los no no tas zog, xyov yog tim no no tsis tsaug zog los cas. Tes taw mas txias tag npab ntawd. Los peb hab tseem no no tseem muab kaus mom hle tas li thiab. Tuaj lawm txog ces tsis muaj neeg nyob, tsis muaj neeg ua hmo rau nws noj ces ntes txog ces thiaj tsis laib ua hmo lawm. Tej zaum ntshe tsam no ces tab tom kov thwm ces ntshe yuav ib pliag 3 moos 4 moos mam pais, ib ces kub kub. No mas mus zig no mas tab tom tshav kub lawm thiab. Ces yuav npaj pais ntxov no tab sis mas hauj lwm ntau ntau ces sib npaj sib npaj ces cia li lig thiab, thiab mus tsev kom nws kho ib lub ua yias rau me tub pw thiab. Lub ua yias nws ntev ntev los kawg li. Puag thaum phoj ntxoo los na lub yias no. Thaum phoj ntxoo los yom, phoj ntxoo lub ua yias tau qab tag, ntev kawg los li ces. Es nkawd pw koj lub qub. Ntev tiag tiag los, haib tiag tiag. Teeb nkaus li yawm txiv txooj qhua fiab na, lub pob tawb na, tais vaj. Ces laib ces kuv tuaj pais no, tseem tuaj los ua ib pob tshu rau koj xwb, ntshe ua hmo xwb, koj mus lig lig, koj mus lig lig ces ntshe ua hmo rau koj xwb. Hmo, tseem ua ib pob su thiab. Coj los qhwv plaub na, coj los qhwv cov plaub. Nkaus li thaum nyob mas coob kawg thiab. Thaum sib faib hauj lwm ces ib leeg mus ib qho ces nkawd tsis tshua hauj lwm, faib hauj lwm ua twb tsis txhua thiab na. Thaum coob mas coob coob kawg li, hauj lwm kuj tsis txhua ua thiab, zaum koj tes luaj tsis tau tsawg no. No ces nco nco niam kawg li, nco nco lawv. Tam sim no ces peb ua niam dab laug lawm ces los txog ces, niam dab laug ces los txog ces yus ho yuav tsis zoo txib nrog yus ub no li yav tas los lawm thiab. Yog tsis tshua zoo txib yam peb hais, tsis zoo li thaum tsis tau. Ces no yus tsis tshua zoo pais hais kom nws nrog yus ua ub no thiab os. Yuav mus pib lawv lub neej lawm thiab. Los pib ces nkawd neej xwb li cas los tsis pais hnub no, yog yus yog ib tug ntxhais ces tsis pais hnub no ib hnub yuav mus ces yuav los yeej zoo kawg, ob tug nkawd ob leeg mas yeej tsis sib phim kawg li thiab. Dab laug Nuj Loob los ntsia ntxiv nws yog ib tug siab ntev ntev thiab, nkawd lub neej nkawd tsis muaj kev sib ceg dab tsi. Yav tsaus ntuj mas li. Sov kawg hnub no mas. Ntawd mus, ub, tsis lav lawm, ib yam peb hais txhua txhua xyoo mas lub caij no dej lwm lug. Yeej laib dej tab sis no ces ntshai tsam yus kab zoo cog los tsis laib dej ua liaj no. Tau na, tsam no ces yuav npaj muab coj los phais lawm xwb na. Phais tshuab. Yog. Coob. lub neej pab koj tseem qaib, lub neej pab koj sab koj thiab. Muab tseev cia, tseev cia. Thiab kuj tsis deb li cas ces kuj tsam 2 xuab moos twb txog ces 4 moos ib zaug no tsaus ntuj lig lig ces 4 moos koj los tas ces tab tom 5 moos 6 moos txog pem ces noj, tab tom noj no. Nyob pem los nram no mas sov heev no. Tab tom xis nyob thiab. Ces ua nris ua nrees ces cia mus ces ho yuav niam ho yuav laib xa tsheb loj mus ces muaj ces xav lias koj pais ib ntej tso, kuv pab los rau pab niam. Koj dab tib tes yog lawv coj liaj tas lawm no ces yog tias lawv coj dab laug lawv mus saib tais ces paj mam tuaj dab tsi, tag kis los no, los txoj kev, tag kis los txoj kev ntawd los. Seb hnub no lawv mus puag nplej thiab, thiab nkawd txawm pes xav cov nyuj, cov nyuj mob mob koj txiv thauj lawv ntawd thiab. Cov nyuj mob mob ces twb tsis muaj, muaj ob nyuag tug los tseem tias mob mob no thiab mas txhawj kawg li thiab na. Laij, laij ces koj mus cia lawm xwb. Cia ib pliag ces yuav mus ces mam li muab coj los lim su thiab nawb. Hais ntawd yuav mus ib qho los cov niam tsev lawv kuj tseem npaj npaj su rau yus thiab ces zoo siab kawg nawb. Kom tib tug qaib vov los tseem txawm tsw dej tag saib no. Koj yuav mus muab los yom. Tam sim no ces los rau dej lawm, dej mus npaum los vom qaib na, yuav tav caij kuv tus me txiv thiab me ntxhais nkawd yuav mus na. Kuv me txiv tias nws pais ib leeg xwb los nws mus, tsam nws laj nyob thiab no ces nws coj kuv tus me ntxhais nrog nws mus thiab. Tus qaib thiab muab cov siab ntses plab no tso rau hauv thiab. No ces yuav pais ntim ib qho txhuv thiab os, txhuv noj kuj tag thiab, pais ntim ib qho txhuv rau nws nqa pais thiab na. Ib pliag kom tus qaib siav siav mam li los npo. Txhob pais ua si, koj phob yuav coj koj pais na. Ces noj su tag, noj su tag ces yuav los npaj khoom thiab tus niam tsev ntim ib qho txhuv coj mus noj puag pem. Ntev no ces cov muam lawv kuj nyob nyob thiab, thiab ntawd los txhuv ib nyuag tas thiab ces ntshe twb mus mus ob peb lwm no thiab ces tej tas na. Me ntxhais nyob no, ntim ib pob ntauj. Kom ntau ntawm. Wb ces tej zaum nyaj noj tsis ntau thiab. Ces wb mus ces yog noj mov tsis qab lauj. Noj mov tsis qab no peb ces tsis tau tes li. Tau los, twg noj tas ces nej mam xa tuaj. Vim vaib tshuv no na, ces tau tus qaib siav ces pais npog qaib ces ntim mov ces tus me txiv pais xwb lauj. Twb muaj xab fam no, muaj xab fam no pab. Hnub no ces kuv tus me txiv nws twb yuav mus los nws tseem yuav los kho pob tawb rau me tub ib hnub no nkaus na. Tag kis no niam kuj los kho thiab, nkawd ob leeg los kho kho ces tsam no ces neb kho laib li cas? Tsuag tsuag li li os, tsam neb maib maub. Pob tawb li, kho lub pob tawb no. Kuv me tias lub pob tawb ne yog puag thaum nkauj tshiab los na. Ntev kawg los, tsis nco qab, nkauj tshiab los twg los li, ntuag tas li seb. Neb nkawd tias puag thaum nkauj tshiab los na. 20 xyoo tiag no. Muab kho kho. Kho seb me tub puas nyiam pw. Thaum ib yab miv twb thim nkawd mas nkawd tsis tshua nyiam pw pes tsawg heev tab sis mas tsis cia saib tus no puas nyiam pw na, yog tias nyiam pw mas ho tau tes. Nws kam pw pob tawb no mas thaum twg nws tshav koj nws fiav kiag, twg nws tshav koj nws fiav kiag no ces yus ho tau tau tes. Muab kho rau, tsis muaj neeg muag li ho nim no na. Tseem muaj thiab los? Lawv, tam no lawv zos kav theej lawv ua xyoob ntau. Los no ces muab cov hlua, cov kav theej no, hnub no ces nws muab cov kav theej daj daj no thiab cov hlua dub dub no ces cov mas kho tshiab du lug li na. Pom tag li lawm. Muab kho rau seb me tub puas nyiam pw. Nyiam pw no ces pw lub no, kho laib no mas ntshe pw tsis tau ntuag li thiab. Kho tsuag ces yuav pais thiab tsam ib pliag ces lig lig thiab, tsam tsaus ntuj nkawd laib maub thiab. Muaj, lam ua cov niag xab fam no, cov no daj daj no, ua, ua rau sab hauv. Muab cov no coj los rig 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 no rau daim no kom tsis txhob, kom dab tsi nws tsis txhob poob, txhob poob tsiaj txhob nyom duav na. Khov thiab. Kuj khov thiab. Rig rig no tus, rig no tus ces khov thiab. Mas nyob nyob tau twb muaj ob hlis no ces nws yuav pais lawm ces ib cas nws tub nrog niam lawv nyob ob peb, ib cas nws tub nrog niam nyob es kom tus twg pab los tso peb mam pais na, los kom yuav luag txog tej kawm ntawv peb mam mus. Rau qhov pais pem ces tsis muaj hauj lwm dab tsi ua, mus nyob xwb ces laj laj nyob li. Ces peb nrog niam nyob nram no tej thaum niam los ho muab nyias pov rau niam lawv yuav pais pub qaib pub os pub npua pem vaj pem thiab. Tej thaum yus tau tes, tej thaum me nyuam tsaug zog ces yuav los ua zaub ua mov tos lawv, tej thaum yog lawv mus ces me nyuam tsaug zog yus ho los ua zaub ua mov tos lawv thiab no na. Yog ntuj puav mas ntshe yog tau tes. Peb yog los ntshe lawv yeem noj haus. Li muab rau es Yaj Mim ua ib thib no. Pais, Yaj Mim ua ib thib, Yaj Mim yuav pais. Yuav nrog Yaj Mim phob pais. Koj haj yam tsis tau zoo ntag me tub, koj ces lawv zov rawv me noob rau me ua hauj lwm ntag. Haj yam tsis tau zoo ua si ntag. No ces kuv tus me txiv twb muab lub ub coj los dai no kiag ntag na. Hnub ib niam twb muab txhuam ib lwm tas sav yom. Lub no ces nws yeej tsis yog pog av, nws yog es ntev ntev xyoo los ces tej kav theej no dub tag xwb na. Laib kiag li no lauj, khi kom khov koj txiv, es fiav nag koj tus tub nrov paum. Ces mas daim ko pua rau koj tus me kwv yuav pw kov lauj tsam no. Nws me me nws pw tus nqaj ko laib kawg yom. Lauj, seb nws puas kam pw, tseem vaj ob txoj ko ntxiv. Koj yuav txoj hlua ko pes tsawg phav li? Kuv phav twb laib ntev, ib mev pes tsawg ha? Tso kiag ob txoj no ntxiv. Pas twb los pua ces pw xwb tiag. No rau ces muab pam ub no los pua kom tuab tuab, nyob zoo rau no ces pw xwb ntag na. Fiav seb nws puas nyiam na. Ab pw hauv pog, ab nrog koj pog pw hauv es sov sov li. Ab sov sov me ab li, ob hnub no tshav kub sov me ab tsis kam pw nram no. Ces nyaj zoo raws kawg. Qhov no lawv khi txoj no yeej khov kawg, yeej rov thiab lawv khi. Khi li ko ntxiv thiaj li. Tiav no, no ces Koj txiv laib noj nqaij qaib txias thiab. No ces nws yuav pais, Yaj Mim thiab nkawd yuav pais na, nws tej ntxiv na, pem thiab pais na. Yaj Mim, koj cov plaub zog loj xis na. Ces nej cov phooj cov ywg, tag kis no ces ib tub phob pais lawm, koj tsis hais nkig tau zog los? Ntawd los ntev no tiag los tod no thiab ces no rov qab pais rau, kuj muaj ib tug qaib thiab es tsev coj los tseev ua rau niam thiab cov phooj ywg thiab niam tsev. Tau pab su rau ntxhais Yaj Mim ib no ib yam mus noj kho kho siab, mas muab yees pub rau nej saib thiab na. Es thov koj pais ntej pem tsob ntej kuv mam caij tsheb cav lawv qab tuaj nrog koj puab. Kuv yees duab no tas yuav coj tuaj. Pais, pais mas. Pais kiag koj tod. Yees laib nam tso rau saib ne. Cov me nyuam thiab ho cov duab no thiab ces ntshe tsis muaj tus saib li thiab, mus paj los tsis tau los li thiab. Hnub twg mas ntxawm pais ua mas kom mas ntxawm rau lawv saib yom ntxawm yom. Yus tsis tau tes ces yuav mus lawv pais teb pais dab tsi tej ces mas kom lawv yees rau nej saib xwb ntag na, phooj ywg na. Ces mam pais neb os, koj tsis plhws me tub los? 60 pob na los. Phob laus mus ob peb hnub, yog tias me neb nco nco ces neb rov qab tuaj saib phob na. Yog phob nco nco ces phob los saib phob tus me tub, txhob quaj na, txhob quaj, zoo taub na, twb tsis kub ces zoo taub, phob mus peb hnub phob mam los saib nws na. Neb pais ua zoo saib na. Tub xwb pais ua zoo saib kuv tus pog khib dwb no, khib dwb saib rawv txhob pub pais loj loj lawm. 60 phob na me tub na. Koj pais koj txhob khib khib dwb. Muab tej koj ntiav ne pais os. Nyob saib koj tus me noob. Es thim koj tias tsis 30 los yog mis pais. Nyob txhob mus leej leej, ob peb hnub yog kuv los lawm los mam los txiav koj plaub hau rau. Txhob mus leej leej ntub tawv tas tsis zoo nraug a. Nej pais ib hnub yog qaib los zog nyab tuaj xa qaib no wb mam tuaj. Koj mus koj rov qab mus nqa nws, koj rov qab lawv kam muab ib lus Nws yuav tsaug zog, nws rov qab da dej. Es nws yuav tsaug zog ntag, coj nws da dej no nplawm ib ce. Muab, neb cov mov sub, cas neb muaj khaub ncaws ntau luaj sub na. Kuv cov tsis ntau heev, tsis me ntxhais ntxiv. Muaj nyiam cov twb tso koj tawb koj lub es koj muab nqa hauv thiab nyob ntawd. Tub cov pom hnab ntawd neb ho muab. Koj nrog phob pais los? Tsis paub tsi li as yom. Tsis paub tsi li. Los, los. Es me noob koj pais. Nws tsis kam au, cas tsis kam. Es nws nrog koj pais, yom, es kuv nrog koj pais lauj. Nrog xwb, nws tsis kam nrog koj mus, txhob rub nws. Tsis kam mus, tsis kam nrog koj mus. Nchav nchav yom, koj thab yom. Neb tus tau lawm. Neb pais li yuav mus. Nyias haib dhau, koj nyias kuv haib dhau huv. Neb mis, neb pais. Tsev nrog aib sib thab os koj. Bye bye mis, bye bye. Bye bye me mas. Bye bye. Cus las las. Cus no thiaj tsis poob. Thov pais tso. Mam pais ne, tswv. Pais, pais ne. Cov phooj ywg no ces yuav coj me ntxhais yuav pais lauj, ces yuav pais muab me tub da dej xwb. Ces ob peb hnub tso no, ob peb hnub tso peb mam li rov qab mus na. Tsaug nej sawv daws saib peb. Paj los ces nej pais ntshe yom. Peb mam sib ntsib dua sij hawm tshiab os, sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na. Ces ntawd mam sib ntsib dua na.